بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors toujours avec les compositions ولا les évaluations. Alors اليوم غادي نديرو évaluation avec les quatrièmes AP pour le premier trimestre, يعني الاختبار الأول. On va lire le texte. On a des questions de compréhension de l'écrit, يعني أسئلة حول النص. وعندنا bien sûr des questions اللي عندهم علاقة ب les points de langue, يعني بال vocabulaire, grammaire, conjugaison, etc. Je m'appelle Salah. Je suis le camarade de Nadir. J'habite le quartier 8 mai 1945. En face du jardin, à côté de la poste et pas loin de la mosquée. Dans mon quartier, il y a une école, un magasin et une salle de sport. Je répète, je m'appelle Salah. Je suis le camarade de Nadir. J'habite le quartier 8 mai 1947. Pardon, 45. En face du jardin, à côté de la poste et pas loin de la mosquée. Dans mon quartier, il y a une école, un magasin et une salle de sport. Compréhension de l'écrit. Encadre la bonne réponse. Salah habite le quartier. Ahmed Zabana, 8 mai 1945, Amirouche. Alors, j'habite le quartier 8 mai 1945. Alors, encadre la bonne réponse. Alors, on met la réponse bien juste dans un cadre. 2. Réponds par vrai ou faux. يعني صحيح أو خطأ. Salah est le cousin de Nadir. Je suis le camarade de Nadir. Je m'appelle Salah, je suis le camarade de Nadir. Donc, هنا شنديرو؟ Il n'est pas le donc Salah n'est pas le cousin de Nadir, c'est le camarade de Nadir. Donc نديرو هنايا faux. Salah habite en face du jardin. Alors, j'habite le quartier 8 mai 1945 en face du jardin. Donc c'est vrai. Donc هنا نديرو V, vrai. Très bien. Relève du texte un nom propre, un nom commun. كما تعرفوا les noms propres دائما يبدو ب majuscule و le nom propre نقولوا اسم مدينة، اسم وطن، اسم إنسان، اسم حيوان، كل مسمي داك الحيوان بهذا الاسم، ماشي le chien, par exemple Bobby. Donc Bobby تبدا بال B majuscule, donc c'est un nom propre، اسم علم، اسم نهر معروف، اسم مكان معروف، نديرو الحرف الاول majuscule. Les noms communs يكون قدامهم les articles définis et indéfinis، يعني un, une و des و le و la و les. Par contre, les noms propres ما نلقوش قدامهم les articles définis et indéfinis. Le nom commun يبدا ب minuscule، يعني الحرف الاول تاعه يكون minuscule، يكون فيه majuscule غير بدينا به اول الجمله. Donc اول جمله يكون قدامها un article défini ou indéfini, donc هذاك l'article يبدا ب majuscule، بصح le nom commun toujours يبدا minuscule. Un nom propre. Alors on va voir ensemble. Je m'appelle Salah. Donc Salah, c'est un nom propre. Alors ندو Salah ولا Nadir، اسم إنسان. Alors le nom propre ندو par exemple Salah avec un S majuscule. Donc Salah. Très bien. Un nom commun. Alors le nom commun عندي بزاف. عندي le quartier, c'est un nom commun. عندي du jardin. Jardin, c'est un nom commun. La poste, c'est un nom commun. La mosquée, c'est un nom commun. Mon quartier, c'est un nom commun. Le nom commun قدامه تاني les déterminants possessifs et démonstratifs. Une école, c'est un nom commun. Un magasin commun. Une salle de sport, c'est un nom commun. Alors, حنا نديرو une école. مدرسة. كما تعرفوا école, c'est un nom féminin. 4. Remplace par il, elle. هادو les substituts grammaticaux. Alors هادو الضمائر. Il pour le masculin singulier مذكر مفرد. Elle pour le féminin singulier يعني مفرد مؤنث. Amira habite le quartier Amirouche. Amira اسم تاع بنت، donc في البنت شنديرو؟ نقلع أميرة وش ندير في بلاصتها؟ Elle. ودائما كي نبدو الجملة نبدو ب majuscule. Elle habite le quartier Amirouche. هي أميرة. نروحو نشوفو هنا Anis est beau. أنيس ولد، alors شنقولو؟ Il est beau، هو جميل. Alors كي نعوضو الاسم بالضمير، هذا الاسم صاي نقلعوه، ما نعاودوش نكتبوه، نكتبو غير le pronom personnel، الضمير. يا il يا elle. Donc هادو يجو il pour le masculin singulier مفرد مذكر et elle pour le féminin singulier مؤنث مفرد. 5. Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Entre parenthèses بين قوسين. عطيني le verbe avoir et le verbe être. باش نديرهم في le présent de l'indicatif. بصح باش نصرف دائما نشوف le groupe nominal sujet ولا le pronom personnel. عندي papa. Je remplace papa par quoi? Par il. Papa هو il. Papa une voiture. Le verbe avoir مع il شنقولوا؟ Papa a. Très bien. Papa a une voiture. لأبي سيارة. Papa a une voiture. Donc a تجي مع il ou elle. نلقوها مع il ou elle نديرو a. Très bien. Je, le verbe être. Je en quatrième AP. Donc je suis. Je suis en quatrième AP. هنا اللي تكونوا حافظين la conjugaison. Alors حتى هنا تكونوا عارفين les substituts grammaticaux، يعني الضمائر اللي نديروهم في بلاصه، يعني نديروهم في باش نعوضوهم في le groupe nominal sujet، يعطونا اسم اشياء ولا اسم انسان ولا par exemple نقول لك mon quartier ولا، donc le quartier, c'est un nom masculin, donc pardon، هذوك عندهم علاقه ب les adjectifs possessifs, mon quartier, parce que mon تجي مع le nom masculin. هنا يعطوك par exemple la table, une table, donc la table, c'est un nom féminin, donc la table est grande. Alors باش نعوضوا la table, elle est grande, donc elle. Par exemple, le cahier est propre. Le cahier, il est propre. Donc le cahier نعوضه ب il. Soit يعطوني اسم انسان ولا اسم شيء ولا اسم حيوان، نعوضه ب un pronom personnel. Alors نروحو complète. هنا عندكم نحول من singulier لل pluriel، يعني من المفرد للجمع. Le stade، الملعب، باش نقولوا les stades. Alors هنا باش نحولوا ال pluriel باش نزيدو le S. Donc le S, c'est la marque du pluriel. Donc le, ça devient les ونكتب stade E ونزيد لها ال S تاع ال pluriel. Le stade ما فيهاش S, les stades نزيدو S. Très bien. Le quartier ou bien un quartier, donc un تولي des و le تولي les. كي يعطونا un ou une نردوهم des، كي يعطونا le و la نردوهم les. Un quartier نقولوا des quartiers. La même chose، غادي نزيدو S à la fin, donc c'est la marque du pluriel. Donc دائما نديرو S في ال pluriel. Donc هنا le pluriel avec S. كاين pluriel avec X، بصح حنا نسحقو le pluriel avec S. هنا production écrite. À ton tour، يعني هذا دورك، fais comme صلاح، دير كيما صلاح، et dis: où habites-tu؟ أين تسكن؟ Où se situe ta maison؟ أين توجد بيت أو يوجد بيتك أو بيتك؟ Et qu'est-ce qu'il y a dans ton quartier؟ واش كاين في هذا le quartier؟ Je m'appelle، هنا تكتب الاسم تاعك. Par exemple, je m'appelle, par exemple هنا نادير. دائما نديرو الحرف الاول majuscule parce que c'est un nom propre. Je m'appelle Nadir, j'habite le quartier, par exemple le quartier Amirouche. كل واحد يكتب ال quartier تاعه. Très bien. Alors en face de, alors chacun en face de, par exemple en face de la pharmacie, par exemple de la pharmacie، يعني en face، أمام، en face de la pharmacie, pas loin de la mosquée, par exemple de la mosquée، ليس بعيدا عن المسجد، à côté de l'école, par exemple à côté de l'école، بجانب المدرسة، à côté de l'école. Dans mon quartier, donc نقولوا هنا شكاين في ال quartier, il y a par exemple des magasins، يعني محلات، des magasins virgule un salon de coiffure, un salon de coiffure، واللي قد يزيد شي عندهم، par exemple un salon de coiffure, des magasins, il y a un jardin, par exemple un petit stade. Donc كل واحد يدير واش يعرف. Donc هنا ونكمل ونديرو un point. هنا عندي virgule فاصله. كي تكون نذكر شحال من حاجه ندير بيناتهم فواصل, toujours نديرو des virgules parce que بين هنا رانا نذكرو شا كاين في le quartier. كاين ربع صوالح ولا ثلاث صوالح ولا زوج صوالح نديرو virgule. كي نكمل ندير un point. نعاودو نقرو مع بعض. يعني شدرنا هنا compréhension de l'écrit, encadre la bonne réponse. Salah habite le quartier 8 mai 1945. هذه la bonne réponse. داروا لي encadre, j'encadre. Répond par vrai ou faux. Salah est le cousin de Nadir, donc c'est faux. Salah habite en face du jardin, c'est vrai. Relève du texte un nom propre et un nom commun. Le nom propre خرجنا Salah وكاين Nadir تاني. Donc هادو زوج c'est des noms propres, اسماء وعلم. و le nom commun الاسماء الشائعه كاين بزاف خرجنا حنا une école. Remplace par il ou elle. قلنا il لل masculin singulier مذكر مفرد و elle pour le féminin singulier مؤنث مفرد. أميرة نعوضوها ب elle وأنيس نعوضوه ب il. Donc là, je remplace le sujet par un pronom personnel. Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Attendez, le verbe être et le verbe avoir. Avoir avec il, papa, je le remplace par il. Il a une voiture. و le verbe être, attendez, je suis en quatrième AP. هنا عطاوني le pluriel avec s, donc هنا pluriel تاع s, le stade, les stades. Donc كي يعطوني le ولا تولي les, كي يعطوني un ou une نردها des, un quartier, des quartiers. Alors, je m'appelle Nadir, j'habite, هذه c'est une production écrite. Je m'appelle Nadir, j'habite le quartier Amirouche, donc درنا A majuscule parce que c'est un nom propre, en face de la pharmacie, en face de la pâtisserie, etc. Pas loin de la mosquée, à côté de l'école, بجانب أو بالقرب من المدرسة, dans mon quartier, il y a. Donc هنا نذكر شا كاين في le quartier. Alors, ندير هنا فواصل. Des magasins, فاصل, un salon de coiffure, فاصلة, une virgule, par exemple une boucherie, يعني مجزرة وين يبيعوا voilà اللحوم, virgule, par exemple un stade, virgule, la mosquée, virgule, حتى نكمل نديرو un point. Voilà. Alors هذه كانت une composition ولا une évaluation pour les quatrième AP pour le premier trimestre. Alors نقول لكم merci pour les commentaires et pour les j'aime. الله يوفقكم ان شاء الله et au revoir.